ma ate hamu helanami dohot borunami. Pangidoan ni hulahulamuna annon, molo tung ro pe annon mambaen songon durung-durungmuna do, so tung hamu gabe kredit ni kareta. Na parjolo durung-durung do, molo na umbalga kantong i, alai tor liat tu gareja sude. I do, molo tu na umbalga, na umbaen-baen i ma na liat tu oma. Jadi, amang parmusiknami, ama jolo helanami dohot borunami. Molo ito nuaeng antong nga boi be saluhutna. Asa laho hami songon pasahathon silas ni roha di helanami dohot borunami dohot ibotonami. Baen jo na. On simatua on, ingkon miring ma asa tingkos on simatua on. Bergoyang, rambut digoyang, mari bergoyang bersama WSBC. Ulang dompet, iya. Iya. Bergoyang bersama WSBC. Bah, ai ndang mulak dope pengantin. Burung manang silas roha ni hela dohot boru nami. Anggiat ma tungtung gabe keluarga na bahagia on di adopanta, tarlumobi ma di adopan ni Tuhan. Asa hata ni natuatua ma na mandok, sititik ma sigompa, godang na i las ni roha. Tung songon i pe na boi tarpatupa hami sian saluhutna horong ni hulahulamuna. Sai Amanta Debata ma na manggohi pasupasu. Emma tutu. Jadi bah, tabuhoi ma. Mauliate ma di hamu raja nami, raja ni umbagan ni Masitarihoran, songon rombongan. Naung pinasahat muna raja nami tulang i ma songon parbue pir. Asa dohonon nami songon hata ni situa, pir ma pongki, balbal pansalongan. Pir ma tutu tondi nami, julu-julu ma angka pangomoan. Emma tutu. Songon i raja nami naung dinangian muna angka hela muna dohot boru muna. Raja nami, raja ni na bolon, dohonon nami songon i, bagot na marhalto ma niagatan di robean. Horas ma hami na manjalo, dipangke Debata ma ni raja i na mangalean. Emma tutu. Tulang, pasahat tulang ma. Jadi tabuhoi ma ni, amang pande nami. Dung na so buas nami jala loja hami nuaeng. Jala nunga sahat be sude hinalas ni roha nami tu amang boru nami. Tinahumuan tio ni binahen tu panuatan. Baen ma hasahatan, las madomu ma tu sitio-tio. Marhite na mangalap masing-masing mardongan saripeon, bere dohot boru nami sian bagas joro ni Tuhanta marhite naposona. Nang sitangiang nami tutu anggiat gabe rumah tangga sitiro nasida di ulaonta las ni roha di ari sadari on. Adong huboan hami dohot na iboan ni nantulangmu, songon i nang paribanmu, i ma parbue pir, parbue siribur-ribur. Adong do hata na natuatua amangboru mandok, asa pir ma inna pongki, bahul-bahul pansalongan. Pir ma antong tondimu, luju-luju ma nang angka pangomoan. Asa titi ma tinopa, godang na i las ni ruma. Molo tung pe songon i parbue pir na boi pasahat hami tu hamuna, Amanta Debata ma na manggohi angka pasu-pasuna. Jadi songon i ma jo amangboru, hata parbue pir na boi huhatahon hami tu hamuna. Jadi didok roha nami, tubu nami na ro sian Pakpak Bharat, songon hami, i ma na mangkatai on marga Sinaga, alana na sogot jumpang do hami dohot tubu nami na ro sian Pakpak Bharat marga Barutu, nanggo mandok songon dia pe ndang adong. Jadi mauliate ma, gokhon ninna sipaimaon, joujou sialusan. Jadi on pe, nga hualusi hami be gokhonmuna, joujoumuna hualusi hami to. Jadi on pe ro ma nuaeng hami nuaeng sian tulang na robot marga Barutu manang na marga Sinaga, ai anggo hami ompungna ma. Jadi adong ma nuaeng iboan ompungmuna boru, songon dalanna ro mangeahi ulaon pamasumasuonmuna on, i ma di na manggarar adat na gok hamu nuaeng tu hulahulamuna. Adong huboan hami nuaeng songon parbue pir, asa pir ma pongki, bahul-bahul pansalongan. Pir ma antong tondimuna saluhutna, sian julu-julu ma nang angka pangomoan. Sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean. Nunga sahat be dijalo hamu pasu-pasu parboruon sian tonga-tonga ni bagas joro ni Tuhanta nangkin. Sai sahat ma antong hamu tu panggabean jala sahat tu parhorasan. Sidok boti ma jo hami marga Barutu, mauliate. Di hamuna amangboru nami marga Sihombing. Di bagasan tingki on tutu di na ro gokhon dohot joujoumuna tu hami, i ma tulangmuna marga Simanullang. Di bagasan partingkian on di na marlas ni roha hita di ulaon ni anakmuna pahompu nami na manjalo pamasumasuon parbagasan parrumatanggaon. Marhitehon i do amangboru, di haroro nami nunga sahat hami di jolo ni jabu na marampang na marjual, sigomgom na masa pangisina. Marhitehon on amangboru, di haroro nami nunga timpang hami ro tutu mandapothon hamuna. Adong huboan hami songon na binoan ni nantulangmuna, i ma parbue pir. Asa dohonon nami ma tutu amangboru hata ni na matua na mandokkon, asa pir ma pongki, bahul-bahul pansalongan. Pir ma tondimuna saluhutna raja ni amangboru nami marga Sihombing, julu-julu nang angka parsamotan. Alai anggo amangboru di angka hata pasu-pasu annon, adong dope tingkina pasahaton nami. Alai di hasahatan nami ma jo songon parbue ni pir, asa dohonon nami ma tutu, asa sahat-sahat ni solu sahat ma tu bontean. Nunga sahat hami tulangmuna marga Simanullang, sahat ma tutu tu panggabean, sahat tu nang tu parhorasan. Songon i ma hata sian hami tulangmuna marga Simanullang, siboan boti hami amangboru. Marga Manalu, songon hata ni na matua do dohonon, habang sitapi-tapi, songgop di bungkulan ni ruma gorga, asa tanda hita sisada tahi, jala sisada roha, boha di hita. Sisada hata ma hita, gabe jala horas. Jadi amangboru. Gabe tulang. Di gokhon dohot joujoumuna, ro do hami bona tulang dohot bona ni ari marga Manalu. Marhite-hite, i ma di pamasumasuon pahompu nami di apala sadari on. Adong nangkaning iboan hami, i ma songon boras pir dohot boras siribur-ribur. Ribur ma antong tu joloan on angka pomparanta, anak dohot boru. Tongka ma antong angka panahiton, tong martangkang ma i angka na marjuara. Songon hata ni na matua ma dohonon nami. Tintin na tinopa, hotang binola anggo pangarahutna. Otik so sadia na boi tarpatupa hami boras siburi tondi, sai Tuhanta ma na manggohi pasu-pasuna. Emma tutu. Pir ma pongki, bahul-bahul ma pansalongan. Pir ma tondi saluhut ni amangboru nami, luju-luju ma nang angka pangomoan. Emma tutu tulang. I ma jo sahatna amangboru, tu dia muse? Di hamuna parmusik nami, asa sianjur inna mula-mula, sianjur mula tompa, asa baen damang ma gondang mula-mula, las padomu ma tu gondang somba. Didokkon parumaen nami, ingkon bereng ni angka ompung i do hami manortor, inna tulang. Jadi, songon hata ni tuan nami tu andang sunda, inna pulung dia sangkut jadi balia. Ndang sunda manomba raja ni hulahula, tung pe so adong sibereng so sadia. Raja nami, hot ma angka di jongjonganmuna, asa ro hami manomba angka raja ni hulahula nami. Amang parmusik nami. Tong ma i ma gondang na baen, naeng ro hami manomba angka raja ni hulahula nami, baen ma gondang antong, somba Debata i. Somba. Tung ni angka pargalegonmuna tu sian hami tulang, Tuhanta ma na manggohi pasupasuna. Emma tutu. Hami ma tulang, tulang. Jadi songon i ma ate, di hita uduran ni hulahula ate, angka tulang, dos rohanta ate. Sada alus ma ni gata, pat ni hora, anak ni raja dohot pahompu na malo marroha. Nunga ro tutu hamu marsomba tu hami saluhutna orak hulahulamuna. Niutur dangkadangka angka dabu ebeebeni. Nunga ro hamu tutu marsomba hami saluhutna hulahulamuna. Marbungabunga tangan nami dohot hepeng. Alani i amangboru. Gabe tulang. Asa bagot ma tutu na marangke, dolok ma anggo na marrobean. Horas ma tong hami manjalo somba ni uhumuna. Ditambai Tuhanta ma di hamu singkat ni na mangalean. Emma tutu. Alai malo do amangboru bah. Tong didok hamu do marsomba, alai tong do ulahon nami tu hamu. Jadi songon i ma. Parjolo ma hita tumangkor ate, tulang nasida, pasahathon silas ni rohanta tu di hamu parmusik nami. Naeng marmeme ma hami di bere nami. Gabe panortor nami. Angka boru nami. Boru nami. Asa baen damang ma gondang na hombar tusi. Alai na inca-inca i baen amang. Parjolo ma sian Pakpak Barat, parjolo ma. Baru sehat, Bang Ibu. Horong hulahulamuna, Amanta Debata ma na manggohi pasupasu. Ima. Songon i ma hata sian hami, boti ma. Mauliate ma di hamu raja ni hulahulanami, tulangnami saluhutna, dohot bona tulang, dohot bona ni ari, dohot tulang rorobot. Rajanami, raja ni hulahula, di na ro hamu i ma pasahathon parbue pir tu hami saluhutna, di angka pargellengonmuna. Dohononnami situa pir ma pongki balbal pansalongan. Pir ma tutu julu, pir ma tutu tondinami, julujulu ma angka nang pangomoan. Jala dung i rajanami, raja ni hulahula, dibaen hamu, i ma dame hamuna, i ma beremuna dohot borumuna. Alani i rajanami, dohononnami situa, bagot na marhalto ma na igatan robean. Horas ma hami na manjalo, tumpak Debata ma di raja i na mangalean. Tulang, hata sian hami, mauliate ma. Jadi songon i ma ate. Hami rajanami, raja ni hulahula na niambangan Tarihoran. I ma naung manjalo pasupasu pardongansaripeon borumuna na gabe parumaennami, anakkonnami na gabe helamuna. Siala ni las ni rohanami, rajanami, ro hami marsomba tu raja ni hulahula i. I ma songon pasahathon tudutudu sipanganon. Rajanami, raja ni hulahula, tung pe songon on tudutudu sipanganon pasahat hami, las ma manganhon dagingmuna, tondimuna manjalo on. Siala ni rajanami, dohononnami situa, sititi ma siompa, golanggolang pangarahutna. Tung songon i pe na boi tapatupa hami pangalahomuna, Tuhanta ma na manggohi pasupasuna. Jalang ma. Jalang ma. Oke. Hita pe borhat ma. Boan hamu ma jo amangboru na di hamuna. Geser jo, abang. Asa sahat dengke tu saja raja ni hulahulanta. Oke. Tu pinggir, tu pinggir, tu pinggir. Tu jolo ni abang. Alani hami mangidohon tu hamu anggiat bahen hamu keluarga na bahagia sitiruon di adopan ni angka jolma, nang tarlumobi ma di adopan ni Tuhanta. Dison huboan hami do dengke simudurudur, i ma na mangido mual na tio. Anggiat ma marhite dengke simudurudur on tio ma tutu angka pansarian, tio ma di hamu angka parnidaan, nang songon i indahan na las di atas ni pinggan pasu, asa tongtong ma tutu las rohamu, jala huhut ma hamu dipasupasu Debata. Emma tutu. Asa hata ni natuatua na mandokkon, sititi ma sigompa, hodong na i las tu ruma. Tung songon on pe na boi tarpatupa hami songon dengke simudurudur tu hamu amangborunami marga Sihombing, sai Amanta Debata ma manggohi pasu. Emma tutu. Jalang ma, tajalang ma. Iya, jalang. Jadi di hamu amangborunami. Gabe tulang. Oke, tulang. Pasupasu pardongansaripeon berenami sian joro ni Tuhanta i marhite naposona. Di las ni rohanta di apala tingki on bere, ro do hami tulangmuna Dolok Saribu. I ma tutu dung patupa hami, hupasahat hami songon dengke simudurudur di atas indahan na las mardonganhon pinggan pasu. Asa dohononna ma tutu songon hata na martua, anggiat ma tutu las rohamuna, las dagingmuna, suang songon i nang di partondianmuna. Mamasumasu ma tutu Amanta na martua Debata. Asa dohonon ma tutu songon hata na martua na mandok, tintin na tinopa, jari manis bahen sangkotanna. Tung songon on pe na boi tarpasahat hami dengke simudurudur, dengke sitiotio, sai ditambai Tuhanta ma anggo pasu. Emma tutu. Sahat solu sahat ma tumpang gabe tu parhorasan, tongon ma i tutu di rondang ni bulan. Nunga sahat ojak dijalo hamu pamasumasu pardongansaripeon, sahat ma hamu gabe jala horas, huhut ma didongani Tuhan. Emma tutu. Jalang, jalang. Hupasahat hami tu amangborunami. On hupasahat hami ma tu tulangnami sijalo tintin marangkup. Tumanggor, rombongan. Di las ni rohanta di ari sadari on, di naung manjalo pasupasu pardongansaripeon hamuna sian bagas joro ni Tuhanta marhite naposona. Dison las ni rohanta, adong do pasahat hami, i ma dengke simudurudur, dengke na makmok di atas ni pinggan pasu dohot mardongan indahan na las. Asa tangiangnami, sahat udur ma hamu tu dolok tu toruan, makmok ma hamu manganhon dengke naung pasahat hami on. Asa titi ma na tinopa, hodong na i las tu ruma. Molo tung pe songon on na boi tarpasahat hami angka tulang, angka tulangmuna, dengke simudurudur, Amanta Debata ma na manggohi pasupasu. Emma tutu. Jalang. Pasahat ma tu amangboru. Adong pinggan panganan. Songon i ma pangidoannami di hamu saluhutna hulahulanami ate. Jadi pasahat ma jolo tu hulahula Dolok Saribu. Dolok Saribu. Hasugian. Iya. Dolok Saribu. inantaon ni. Nga be. Video do, ndang foto. Boru Tumanggor, manang Ompung Ika, ro do hami dison manggohi gokhon dohot joujoumuna. I ma sian punguan Ina Kamis HKBP Sosial Siaibulu, suang songon i nang punguan parompuan resort HKBP Sialang Dua. Jadi ndang adong silua nami inang na boi hupasahat hami, so holan hata ni Tuhan marhitehite ende pujipujian naung hupatubegehon hami. Jadi sian ende nami ma gabe silua na arga nang di tongatonga ni parsaripeon ni iboto nami dohot eda nami na baru pajongjongkon pardongan saripeon di bagasan tingki on. Hata ni ende i nangkin mandok, sai na dongananku do ho sahat ro di ujung ni ngolum. I ma tangiang nami tu hamu pengantin baru ito dohot eda. Jadi inang, ro do hami sian donganmu sapunguan PPR, suang songon i nang Ina Kamis HKBP Sosial Siaibulu pasahathon anggaran dasar sian tongatonga ni punguanta. Na rap patupahon do hita disi inang. Ba otik so sadia na pinatupa ni punguanta i, dohonon nami ma songon hata ni situatua, tintin ma na tinompa, golanggolang pangarahutna. Otik so sadia na pinapungu ni, na pinatupa ni punguanta i, Tuhanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Jadi buat pengantin berdua, kami mengucapkan selamat berbahagia. Doa kami semoga langgeng sampai kakek nenek, sampai ke anak cucu, sampai maut yang memisahkan. Saya mana membantu sih, Bapak. Kita bersaudara dalam Yesus. Kita bersaudara dalam Yesus. Kita bersaudara sekarang dan selamanya dalam Yesus. Kita bersaudara dalam Yesus. Ada sukacita dalam Yesus. Ada sukacita dalam Yesus. Ada sukacita sekarang dan selamanya dalam Yesus. Ada sukacita. Yesus i sada hita saluhut. Horas, dan bisa, sai sahat ma, dan tu bontean. Horas, horas, horas ma, horas, horas ma, horas ma. Horas. Mauliate ma di hamu angka ina sian tongatonga ni huria. Anak parumaen on gabe rumah tangga na berbahagia, rumah tangga sitiruon di jolo ni natorop, tarlumobi di jolo ni Tuhan. Jadi na muda, adong do dison hupapungu hami songon Oh, iya. Jadi dison na muda, adong do hita patupa songon anggaran sian punguanta Toba Sombing boru bere, molo tung pe otik so sadia na boi pinatupa ni punguanta na muda, las ma roha ni na muda, so dohononku ma songon hata ni situatua na mandokkon, sitintin ma sigompa, golanggolang pangarahutna, molo tung pe otik so sadia na boi pinatupa ni punguanta, sai Tuhanta ma manggohi pasupasuna. Itu anakku. Jadi, kamu be, di anakku dohot di parumaen nami, on ma hami angka bapam, omaktuam, na mudam, nang songon i namborum, dohot angka itom. Tung pe songon na haroroan nami ate, eda, las ma roham. Jadi tong do dohononku tu ho, songon hata ni situatua na mandokkon, bintang na so miris, ompung pe tung torop. Anak pe tong di hamu rimis, boru pe tung torop. Asa pinantikhon uju ma inna di topi tapian, Tu dia pe ahu mangalangka dung salpu ulaonta on, sai tusi ma hamu dapotan parsaulian. Asa sahat-sahat ni solu ma sahat tu labuan. Sai tu dia pe hamu mangalangka haduan, sai tongtong ma didongani Tuhan. Jadi amang parmusik, di na ro ma hami pasahathon, songon na sipasahaton nami anggaran dasar sian punguan saluhut, Toga Sombing, Parna nang songon i Raja Oloan, baen hamu ma na hombar tusi. Jadi molo adong gok las ni roha do ngolungkon, gok las ni roha do ngolungkon, nomor 7 Limo Bate. Horas. Horas. Didok natuatua di hita angka halak Batak. Tiniptip sanggar ninna binahen huruhuruan. Sinungkun marga asa binoto partuturan. Alani hami sian parboru marga Tarihoran manungkun ma tu hamu margamuna tulang ni helanami, dia ma marga Tarihoran. Jadi mauliate ma di hamuna simatua ni berenami. Di na manungkun hamu tu hami taringot tu marga. Jadi andorang so alusi hami di berenami i, dok rohangku adong do hata ni natuatua mandok. Bona ni pinasa ma inna panjangkitan napuran. Molo tung adong angka na masa, olo sipata ganti angka panjangkitan. Nami molo tung pe ahu na gabe mangalusi sungkunsungkunmuna taringot di marganami. So tung adong pakuran. Gabe, gabe. Alana tung hamu. Gabe. Hulanami. Anggo sadari on bagian tu ma hita na marhahamaranggi. Gabe. Mauliate ma. Jolo tiniptip sanggar inna dibahen huruhuruan, jolo sinungkun ma tutu marga asa las diboto hamuna angka partuturan. Rajanami, anggo marganami tulang ni helamuna marga Tumanggor. Gabe ma angkon na horas di hamu hadolinami tulang ni helanami marga Tumanggor. Didok natuatua, hot pe inna jabu i hot alani na margulanggulang. Manang na sadia pe bere mangalap boru tong do boru ni tulang. Ala naung dialap beremuna ma borunami boru Tarihoran. I ma beremi na gabe helanami, borunami na gabe borunta. Di bagasan sadari on dipasahat nasida do adat na gok tu hami marga Tarihoran. I ma sinamot ni borunta i. Alani i hahadoli, ala hamu ma raja na dapot di keluarga marga Sihombing. Ndang pulut rohanami holan hami mamparsaulihon sinamot ni borunta i. Alai manang songon dia pe na boi pasahatonnami tu hamuna, songon tintin marangkup ma goarna, paboana hamu tulang ni helanami di bagasan sadari on. Alani pasahatonnami ma tintin marangkup on tu hamuna, i ma sian ringgit sitio soara, sinamot ni borunta i. Manang songon on pe na boi pasahat hami nuaeng, las ma rohamu. Didok natuatua, ndang alani otikna umbahen na nitinggalhon, alani godangna umbahen na nidapothon. Alani molo tung otik pe sibiri tondi nihabosurhon, godang sibutongbutong nihamauliatehon. Didok natuatua, asa tintin ma na tinopa horon las ni ruma. Tung songon on pe sinamot ni borunta i marhitehite tintin marangkup na boi pasahat hami sian hami parboru marga Tarihoran, pasahathon ma mate, pakigohi ma pasupasu. Laos marhite on ma hupasahat hami ma borunami on tu hamu. Molo di jolonami ma on borunami ma boru Tarihoran, alai di jolomuna borumuna ma. Alani i na pos do rohanami molo tung adong angka ulaon na ro, ulaon angka dia pe di jolo ni anakhonta marga Sihombing. Marhitehite ulaonta di bagasan sadari on, molo hamu raja di jolo, hami ma raja di pudi. Songon i ma sebalikna, molo hami raja di jolo, damang ma raja di pudi. Alani pangidoannami, pasahatonnami tintin marangkup on asa anggiat boan hamu tong di bagasan tangiangmu keluarga ni anakhonta on. Keluarga na berbahagia dohot keluarga silas ni roha di hita angka natoras natua angka na ro. Alani pasahatonnami tintin marangkup on tu hamu, ulahi hami ma songon na nidok ni natuatua, tintin ma na nitopa, jari manis ma anggo ingananna. Hupasahat hami tintin marangkup on tu hamuna, pasahathon ma mate, digohi ma pasupasuna. Pasahat hamu ma. Jadi las ma rohamuna, di hamuna hahadolinami dohot on pe na pos do rohanami, baen hamu ma jala lehon hamu ma hata pasupasu tu borunta dohot tu beremuna, i ma helanami. Sidok boti ma. Mauliate ma tutu tapasahat tu Tuhanta pardenggan basa i, marhite asi rohana na tongtong mangalean hita hahipason. Jadi mauliate ma tong dipasahat rohanami tu hamuna anggi dolinami hita na marlenggan tutur marhitehon pargellengonta marga Sihombing. Di naung manjalo, di na marbonsir ma i, naung manjalo pasupasu pardongansaripeon berenami dohot borunta sian bagas joro ni Tuhanta marhite naposona. Jadi dohot on pe, nunga tutu godang dijalo hamu sinamot ni borunta i. Jala taruli ma tong hami haha dolimuna, i ma tulang ni helamu di sinamot ni borunta na godang i. Alani raja ni anggi doli, adong do hata ni natuatua mandok, asa bagot ma na tutu na marhalto, dolok ma anggo na marrolian. Horas ma tong tutu hami haha dolimuna manjalo sinamot ni borunta na godang i. Amanta Debata ma na manggohi pasupasu. Ima tutu. Hot ninna jabu i hot margulanggulang boru. Manang sian dia pe bere i mangalap boru sai hot do i tutu. Ima tutu. Anggo di ho boru Tarihoran, anggo di jolo ni natuatuam boru Tarihoran do ho. Alai marhite ulaonta sadari on di las ni rohanta, di naung mambuka pardongan saripeon hamuna, anggo di jolo nami hamu, anggo hamuna gabe boru Tumanggor ate. Jadi manang tu dia pe haduan hamu mangalangka di angka di tano parsaripeon i, manang ulu i na ringkot di pangoluhon. Pangidoan nami tu hamuna dohot bere nami, sada ma hamu songon dainang nai ate. Rap tu dolok, rap tu dolok, rap tu roha hamuna mangoloi angka na ringkot i di ngolumuna. Jadi molo manang songon dia pe haduan di partording ni ingananmuna, pos do roha nami. Molo di tano parsaripeon i hamu ingkon tong do luluanmuna, amangmuna, i ma hami Tumanggor manang na parna. I do. Abi. Abi, abi. Jadi mauliate. Molo sian ahu do ito, hata, tangiang ma. Aso dos ma on. Aso dapot na niluluanna, paksa na nijalanganna. Apa itu racun? Molo so tadok songon i, sanga so mangodai gelleng. Ndang adong jolma na so mangodai gelleng. Alai taboanhon ma tu tangiang. Aso tongtong halahi martangiang tu Tuhan, so dapot angka na niluluan. Pendek, pendek hata i, ima sinonok. Adong do hata ni natuatua na mandok. Andor hadungka ma togutogu ni lombu, andor hatiti ma togutogu ni lombu. Naeng saur matua ma itongku, naeng itongku. Sahat ma tu parpampu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Ima tutu. Sahat ma solu. Tinogutogu ma tutu. Masuk sahat kaya jalo pasupasu. Parbagasan sian jolo ni jolo i marhite naposona i. Sai sahat ma hita tu panggabean, sahat. Ima tutu. Jalo ma gondang na tulang. Amang parmusik nami. Mangalean ulos pansamot ma hami. Baen ma nomor tu si. Tolu hali diajarhon. Horas, horas. Ya. Dos hela ma. Mari, mari ke situ. Oh, inang, hara inang dia sini. Ulos hela ma. Mari ke situ. Ulos hela. Iya. Nah. Mail, tolong kameramu, Mail. Oh, begitu. Tongtong ma parrohaon. Matamba omak. Matamba na tubuan. Ima pati palimahon. Asa di hamu na tuatua muna, ingkon dapot hamu. Amin. Sada pos do rohangku, nian na dua. Enggo hami sian na tuatua muna, tangiang do. Ade ulahon hamu ma. Martangina hamu ma lobi tangan. Asa dipabutuhon do Debata na niga na tubuan. Otik pe sidohonon hutang, ima babaran hamu. Dipaganjang-ganjang pe. Onang di motomu. Na songon i ma di ho. Adong do hata ni na tuatua na manidok. Adong. Bola laklak ma di dolok ni partuatua. Tubuan anak ma hamu. Tubuan boru hamu na ma saorna. Ima tutu. Asa seribu dipangkat ma ni seribu, nang manang tu dia hamu malangka, tusi ma hamu daro tampas. Ima tutu. Ombun na rumiris ma. Anak pe na rumiris, boru pe na rok. Ima tutu. Sak, sak, solu ma. Nunga sahat hamu manjalo pasupasu parhorasan sian jolo ni jolo i marhite naposona i. Hami hita on panggabean parhorasan. Ima tutu. Musik na nama. Nang pande nami. Gabe. Boru haholongan na do on. Sude do na gellengna. Alai baen ma jolo lagu ni na. Tu boru naung marhut. Sai unang lupa ho inang manurung simatuam asa tanda boru di raja on. Dari dalam di Purbatua. Sahat tu pamarai. Pamarai. Adong kopi na so sahat. Abe. Nangkin ito. Adong gara ninna. Molo do puas so ada mara. Molo so dang dipapuas so, sompol di roha. Nangkin jongjong ma jo ho, aha endemi, endehon ma jolo.